Jak się myślicie, że Dzień Kobiet wymyślili za PRL-u, bo to taka opinia funkcjonuje, to powiem wam, że to jest moc stare święto. One powstało we starożytnym Rzymie, a święto się to nazywało Matronalia. Jeden dzień do roku kobiety miały swoje święto i chopy byli dla nich dobre, jeden dzień w roku. Darowali im rozmaite podarki i przoli im. Także to się wywodzi z obyczajów starożytnego Rzymu. I po tym, jakbyście tak przeszli przez historię, to właściwie kobieta co długi czas richtig mało werciła. Ona miała być cicho, siedzieć doma, ważyć. No, jo jest takiej kultury, kajo się też ku temu skłanią, żeby nie było przedszkoli i żłobków, bałaby doma siedziała, ważyła, to by tam nie trzeba było na stołówka lotać i wynajmować kogoś, no mam racja, ale są inne czasy. Chodzi o coś innego. Kobiety do niedawna nie mogły studiować. Ci, co mieszkają we Krakowie, to na pewno, albo studiowali tam ja, to na pewno znają taką ulicę Nawojki. Nawojka to była pierwsza dziołcha, co się przebrała za synka, co by studiować na UJ-cie. To jest najdłuższa ulica we Krakowie, tam są przy niej same akademiki, w tym żeńskie. Medycyna. Nie każdy kierunek, jak już się baby wdarły na ta medycyna, mogły studiować. Współczesne święto kobiet powstało w Ameryce i co jest ciekawe, że kobiety zostały dopuszczone do roboty, ale też nie do każdej. One mogły być służące, pokojówki, gdyż tam jeden pan właściciel wyobracu, kiedy była piękniejsza, a jak już brzucha dostała, to ją zaś wyciepali bez niczego z nocie dulskich. I właściwie te kobiety, one miały zawsze podgórka. W tej Ameryce zakłady odzieżowe, we Łodzi Przędzalnia, tam były takie wielkie skupiska kobiet i w Ameryce na początku XX wieku, w 1911, baby po raz pierwszy wylazły na ulicę richtig, tam, o ile pamiętam, było ich tam 150 000, co by pokazać, że one są, pokazać ich siła i właściwie tam się dopiero zaczęło to, co my możemy padać o dzisiejszej emancypacji, że kobiety są na równi z chłopami. No, to nie mógł być feministyczny odcinek, to ja się sam nie będę wypowiadać, co ja sobie też o tym myślę, albo co wiem, ale ja wam powiem, jak wyglądał mój pierwszy Dzień Kobiet w dorosłym życiu. Aż się boję padać, w którym to było roku, to nie powiem, ale jakże się nie dostała na studia, mój tatulek mnie skierował do Huty Batory z takim tekstem, jak zobaczysz, jak ludziska ciężko robią, to się lepiej nauczysz i na te studia dostaniesz. I dostałam się na najcięższy wydział, kaj było mało kobiet, kaj same więźniowie robili, no tam było 19 babów, potem jeszcze z innych wydziałów zbiór też tam było trochę więcej, ale tych, co fizycznie to było 19 na jednej zmianie, a reszta to były chłopy kole 900. I ten mój Dzień Kobiet wyglądał tak. Aż mi się chce śmiać. Kasia mi sam padą miała przynieść rajtuzy i goździ. Spędzili tam do tej wielkiej hali, pora wydziałów, było nas tam kole 800, bo tam była wielgo i wszystko tam rękami wtedy robili, prawie. I była lista, obok długo lista i pierw my dostali po takim goździku, bo symbolem tego Dnia Kobiet w PRL-u był właśnie goździk czerwony, czyli z takiego stosu nam wręczali goździk, my go musieli podpisać. A potem kościnek dali, były takie wielkie kisty, to są skrzynki, jak to nie wie, i w nich stały flaszki takie krachlowe z orężadami. Każda z nas dostała taką flaszkę orężady. Zami się musieli podpisać, nie, żeby to dostali. I to był mój pierwszy Dzień Kobiet. No, nie wiem, co o tym myśleć, ale
moja mama, która robiła w takim przedsiębiorstwie, co się mianowało Arget, ona miała jeszcze lepszy Dzień Kobiet. Mamulce wtedy było 55 lat. No wiecie, dzisiaj 55 lat to nie jest dużo. Ja sama mam trochę więcej, ale wtedy to mi się zdawało, że mama jest strasznie staro i one się też tak zdawało. Arget to było takie przedsiębiorstwo, które miało pod sobie i kosmetyki, i gorki, i takie rozmaite tam właśnie rajtuzy i tak dalej. I mama tak się cieszyła na ten Dzień Kobiet, bo w PRL-u nie było rajtuzów, nie szło kupić, nie, my chodziły bez tą długich keckach, co by te dziury pozakrywać. A mama dostała, zresztą całe te jej takie biuro tych starszych kobiet, dostali kosmetyki. Cienie do powiek. Mama dostała fioletowe. Tak, ślązoczki się w tamtych czasach nie malowały, a już na pewno nie fioletowymi cieniami. Jak mama używała Lippenstift, nie, ale ten Lippenstift też dostała taki prawie, że brunatny, taki lakier do pazurów z brokatem, nie, i taki richtig pokaźny zestaw, ale taki, co ani mama, ani ja by tego nie mogły użyć, bo my po prostu takich kolorów nie miały. No ktoś się zrobił remanent w magazynie, a przy okazji obleciał Dzień Kobiet. No mama bardziej by się radowała choby z 2 porajtuzów, bo by jedna dała mnie. Także jakbym dzisiaj w Tosik dał wieszynk na Dzień Kobiet, to cokolwiek by to nie było, to pomyślcie się o tym, że kobieta nie zawsze ten wieszynk dostawała, czasami po pysku od chopa. I nie zawsze było tak fajnie, jak dzisiaj jest. Życzę Wam wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet.